Կիպրոսի հայութիւնը գիտես, որ հասած է այնպիսի տեղ մը, որ պէտք ունի շոքի մը, electric shock։ Կիպրոս ալ սկսած է թափանցել այդ նոյն հիւանդութիւնը, որ բոլոր սփիւռքին մէջն է։ Այսօր երիտասարդութեան նշոյլ չկայ։ Քիչ են երիտասարդները, որ գաղութային կեանքի մէջ Դէ, չեն ուզեր կոր երիտասարդութիւնը։ Ինչու չեն ուզեր կոր, ո՞վ չուզեր կոր, մէկ, եւ ինչու երիտասարդները չեն ուզեր կոր։ Երիտասարդները վստահութիւն չունին հայկական կառոյցներուն հանդէպ։ Հիւանդութիւնը այդ է, որ աս ասոր տղան է, կամ ասոր պապան այսինչ կուսակցութեան է, կամ ասոր մաման այսինչ բարեսիրական միութեան հետ առնչուած է, ուրեմն ասոր կարեւորութիւն մի տաք, ասիկա ատանկ է, ատանկ է։ Երիտասարդութիւնը այսօր ուսեալ է։ Երիտասարդութիւնը այսօր պէտք չունի աս ներքին խաղերուն, ներքին սիսաւներուն, այդ խոհանոցին։ Երիտասարդութիւնը, երբ որ կը տեսնայ, որ իրեն տախմըշ ընող չկայ, Տախմըշը ո՞րն է։ Ականջ դնող չկայ, կարեւորութիւն տուող չկայ։ Երիտասարդութիւնը երբ որ կը տեսնայ, որ իր գիտելիքներով, իր ուսեալ վիճակին բանքետներ կան, որ իրեն կարեւորութիւն չեն տար, այդ ժամանակ երիտասարդութիւնը կը հեռանայ։ Կարծես թէ պզտիկ գոց Յակոբ Պարոնեանական միջավայրի մը մէջ ապրելէն դուրս պէտք է գանք։ Շատ լաւ Ինքլուզիվ պէտք է ըլլանք, ամէնուն ընդունենք եւ քաջալերենք, որ ամէն մարդ գայ։ Հոգ չէ թէ աթոռներուն վրայ նստածները կրնայ ըլլալ պէտք ըլլայ ոտքի ելլեն եւ տեղ տան իրենցմէ աւելի ուսանած անձերու, նոր սերունդի մը, միայն անանկ պիտի գոյատեւենք։